Ndepaliso IBS, matenda a IBS amene mchizungu timanena kuti irritable bowel syndrome. Chichewa tikhoza kungonena kuti anthu amene ali ndi mimba movuta kapena kuti mosachedwa kunyanyala. Akangodya ichi basi mimba mwavuta, akangodya ichi apite ku toilet, akangodya ichi mimba mwamanga. Matenda amenewa amabwera chifukwa chokuti ubongo ndi mimba mwathu simkupatsana mauthenga bwino, kapena kuti pali communication breakdown pakati pa ubongo wathu ndi mimba mwathu. Paja tinanena kuti ubongo uli ngati a chairman amene amaongolola zinthu zosiyanasiyana. Ngati pali kusagwirizana pakati pa ubongo wathu ndi mimba mwathu, timatha kudwala matenda amenewa. Ndiye chifukwa chakuti pali kusagwirizana kumeneku pakati pa ubongo ndi mimba mwathu, pena zakudya zija zimapezeka zoti kuzikuyenda mwachangu ndoti munthu uja ndoti akutsegula mimba, kapena chakudya chija chimapezeka kuti chikuyenda mochedwa kwambiri pezeka kuti munthu uja akumangika mimba kapena kuti akupanga constipate, zomwenso zimatha kupanga trap kapena kuti zomwe zimapangisa kuti mpweya gas aphate kapena kuti apangike trap m'matumbo mathu, kena kuno timazayiona ngati mimba yathu ija mwina ikufufuma chifukwa cha zinthu ngati zimenezi. Anthu amene amadwala IBS, irritable bowel syndrome, kana kuti mimba movuta, nthawi zambiri anthu sitimamvesa chifukwa choti ndi anthu aja kuti akabwera kwathu mwina kuzadya amakana chakudya chifukwa chokuti amaziziwa okha, amaziwa zoti akangosemphana nacho chakudya pang'ono tsiku lawo lonse kapena kuti ulendo wawo wonse ukusokonekerera pamenepo. Awa ndi matenda ochepa okha amene angathe kutipangisa kuti tikhale ndi gas. Monga mwa nthawi zonse anthu mwamba kale kufunsa mankhwala, kodi tingachire bwanji, kodi mankhwala ake ndi chani azimenezi gasi akundivutisa? Ndipo ansala langa ndi yomwe ija, tisakhale anthu ozolowera mankhwala chifukwa chokuti titha kumwa mankhwala abwino kwambiri, koma ngati chomwe chikuyambisa gasicho chilipobe, mankhwala amene aja tiabwira ndithu zaka 15 tikubwerabe mankhwala a gasi. Mozani za nkhani yanga ya gasi pang'ono mwachidule. Ndi zaka 10 ndinayamba kumva ngati kuti mpweya ukundiperewera ndikakhala nyumba, kumaona ngati kuti mpweya ukundiperewera. Ndipo ndimakonda kukhala panja, fake panja paja ndimakhala ngati kuti mpweya uja mwina uli concentrated ulo wano bwinobwino mphuno. Pakhale ndimamvaso ngati pakhosi kanthu ngati kuti kapira kandiyima pakhosi. Ndapita chipatala anandiwuza zokuti digestive system yako kapena kuti yogaya chakudya ndiyochedwa, ndi yaulesi, ndi yapang'ono-pang'ono. Ndiye chinkana umamva zinthu ngati zimenezi. Imenenso kuti ndimakhala ndi heartburn kapena kuti chiungulira. Ndiye nthawi imeneyo anandiwuza kuti ndisamadye nyemba, koma ine nali mwana wa sukulu ndimaphunzira ku boarding komwe nyemba timadya kwa daily. Ndine sindikanakwanisa kuti ndisiye nyemba zichi. Ndiye ndimadyabe nyemba zija ndikuziwa zokuti zimandivutisa, koma ndinazindikiraso chinthu china, ndikadya mpilu ndimakhalaso ndi chiungulira kapena kuti heartburn. Ndiye ndimati ku sukulu ndimazidya zinthu zimenezi, koma ndikabwera ku nyumba sindimadya nyemba, sindimadya mpilu. Ndikasiya kudya zinthu ziwiri zimenezi ndimakhala bwino. Zaka zambiri nkuchoka ku Malawi napezeka kuti ndikuona kuti chiungulira chija kapena kuti heartburn sikubweraso pakhosi panga sipakocha. Ndipo ndinazindikira kuti chomwe ndasintha ndi zinthu ziwiri zimenezi. Komwe ndimakhala kwa mpilu sumapezeka, ndiye sindimadya mpilu. Komanso ndinasintha nyemba zomwe ndimadya, ndinayamba kudya nyemba za mchitini. Ndipo ndinaona kuti nyemba za mchitini zimenezi sizimandipasa chiungulira, sizimandipasa heartburn. Nkhani imeneyo ndiyanga, koma nditakufunsani inuyo zinthu zanu mundiwuza zakudya zosiyanasiyana zomwe niyo zimakupatsani gas kapena kuti zimakupangisani heartburn, chiungulira kapena zimakufufumisani mimba. Mande kasi nimagwizana ndi madotolo kapena anthu achipatala ane mukangwauza vuto lanu amafikira kukuletsani zinthu chifukwa chokuti anthu ndife anthu osiyanasiyana. Nenera muja kuti in humans kapena kuti mu anthu mulibemo ma enzymes kapena kuti mankhwala ogayira nyemba, koma anthu ena nyemba zomwe amakhala nazo bwinobwino alibe nazo vuto ndipo samva china chilichonse. Ndiye ine sindikuwuzani mankhwala a gas, koma ndikuwuzani chinthu ichi: ukhale ndi food diary kapena kuti kope lanu lomwe muzilemba zinthu zomwe mukudya. Ndili nayo langa ili mukope mwanu kapena kuti mu food diary yanuyo mukhale ninzere pakati muzilemba chakudya chomwe mwadya mtsiku la lero china chilichonse, kaya mwadya mango, kaya mwadya bread, kaya mwadya mbatata, mpunga, china chilichonse muchifotokoze. Kaya ngati mwadya nkhuku, kaya ngati mwadya masamba, usangonena kuti ndadya masamba, munene kuti ndadya masamba okazingira mu tomato, othira, anyezi ndi green pepper. Munene ndithu china chilichonse chomwe mwachiyika muchakudya mmenemo. Ngatinso munganene mafuta amene mwakazingira zinthu zomwe mwadyazo mulembeso pamenepo. Mukola mwina kapena kuti munzere mwinamo muzilemba mmene munamvera mutadya chakudya chimenecho. Simumageya tsitsa mpweya inafufuma kapena ngati olo ma joint anakupwetekana mutadya zimenezo mulembe bwinobwino kwinaku
mene munamvera mutadya chakudya chimenecho. Zimenezi muzipange kwa masabata awiri kapena kuti kwa 2 weeks. Ndikuzoza kuti zikuoneka zovuta koma musankha nokha mufuna mubwere mankhwala a gasi kwa zaka 15 kapena kuti mufuna mupange homework imeneyi kwa mawiki awiri. Pakatha 2 weeks imeneyo kapena kuti pakatha masabata awiri amenewa muzayamba kuchotsa chinthu chimodzi muzakudya zanu. Ndikumaziona nokha nkumaziyeza nokha kuti kodi mene ndachosa tomatomu kapena mene ndachosa anyezimu, mene ndachosa mbatatamu, mene ndachosa breadimu, khangati ndikumva bwino kapena kuti zinthu sizinasinthe. Okay, chabwino ndiyese mwakuti. Anthu ena zimatenga ndithu zaka ziwiri kuti apeze chenicheni chomwe sichiyanjana ndi thupi lawo. Pena amathaso kutenga 2 weeks yomweyo. After 2 weeks amatha kudziwa kale kuti chimavuta ndi chani kapena kuti chomwe sayanjana nacho ndi chani. Tikuyenera kukhala anthu osangofikira china chilichonse kufuna kumwa mankhwala china chilichonse ayi. Zikomo kwambiri mwakoma nonse.